Boa noiti, boa noiti tudu algen. Antis di más, N krê agradese nhos prezénsa pa sta li ku mi. I N krê garanti nhos tanbê ma nhos pode fika avontadi pa nhos faze-m pergunta ki nhos krê, ok? Ami é un livru abértu. Ah, diskulpa, Sinhor Dexu, N tene li un pergunta ki N sta ta. Bon, sima N sta flaba, nha nómi é Dexu, N sta li oji pa N anunsia pa país interu nha kandidatura a prizidenti di Kau Verdi. Nton N ta pasa ta prizenta kuzê ki ta muda óki nhos vota pa mi, ki soluson N ta traze pa prublémas di nos país. Prumeru, dja sta bon des brinkadera di da mudjer omesmu direitu ki omi. Na nha rijimi, tudu mudjer ta raoita pa kusinha pamodi la ki é sel lugar. Sugundu lugar, é spresamenti proibidu kualker sidadon nasional more antis di 48 anu. Dos maior prublema ki nu ten nes país é disgrasadu ki ta more sedu o kre raforma ku 40 anu. Nu ka ten dinheru, nu meste mo di obra. Ken ki more antis di 48 anu ta sufri dividas konsikuensias. Kasu bodi ta pasa ta ser legal, tudu algen ki da kasu bodi fora di ora di sirvisu y sen lisensa ta ser dividamenti punidu. Kuartu, tudu omi sta pruibidu di ser gay y tudu omi ki dizafia es ordi nu ta limpa sebu. Tudu atitudi gay ta pasa ta ser pruibidu, ker en prasa públiku ô privadu. Ô seja, omi ta fla juru na meiu di konversa, bala. Omi ta ta bebi serveja sen álkol, bala. Boka furu ta kostou 3 ora madrugada, bu ta kosa bu ta kurti, Lumi. Omi ta fla mi ten lipreson, bala. Fontxi di murangu, bala. Kailoni, bala. Omi ki ta dipila, bala. Omi ki ta bebe kaifirinha ku, ku, ku palhinha, bala. Omi ki tra kuza perna, bala. Omi ki ta uza produtu di skin care, bala. Omi ki ta uza airbag, bala. Cintu di siguransa na karu, bala. Omi ki ta faze dansinha na TikTok, bala. Omi ki ta abrasa omi, bala. Omi ki ta mixa xintadu, bala. Diskulpa, nhu ta diskulpa interrompe más un bes, má di ki forma ki kela sta djuda Kau Verdi? Ok, abo sa ta. Más un piu n ta kume algen aos li, ô nhos sta na trosa. N ben pa nhos propi, Kau Verdi meste tudu un omi, ora mi. Bon, sima n sa flaba, na nha rijimi, omi ki ta dividi konta ku mudjer, Bala. Omi ki ta pinta unha di pretu, bala. Du nada du ta grita sextou, bala. Omi na trotineti, bala. Omi ki ta odja nuvela, bala. Omi ki ta fofoka reality show, bala. Omi ki ta jeme, bala. Omi ki ta dismaia, bala. Piercing na naris, bala. Omi ki ten más di ki un minutu na xamada ku otu omi ka for nogósiu, bala. Omi ki ta txoma otu omi pa ba muda-l roda karu, bala. Omi ki ta faze get ready with me na Instagram, bala. Omi ki ta skrebe oi más di ki un i, bala. Omi ki nunka dadu un soku na rostu, bala. Omi ki nunka dadu un tiru, bala. Omi ki nunka móre, bala. Omi ki so ten un mudjer, bala. Omi ki nu panha na manikuri, bala. Nu panhou ta fuma xixa, bala. Omi ki ta fuma pendrive, bala. Kapaseti na mota, bala. Salada na armusu, bala. Omi na terapia, bala. Omi ki ka ta aguenta da mudjer más di ki un doza, bala. Omi ki mudjer ta panha-l na kaza pa leba-l pa sai, bala. Omi ki ta konduzi dentu limiti di velosidadi, bala. Omi ki ta duense ta ba ospital, bala. Nhu ta diskulpa-m mas kel kandidatura li é un palhaçada pá! E ten razon, seria un disgrasa pa. Exatamenti, sima N pensa. Nton nu ta pasa gosi pa mudjeris.